Government lagator ADC sorkar sason khlai. Aborok kuno bill brang, mane nangmo nangmo bill rok brang twi saya. Aboni karono ADC o empowerment wngya. Nangmo bill le mai khe land bill. Land bill o chwng chini roni forest ebong khas land no je ADC ni Sixth Schedule ni provision o tongma dei o chwng chini use and control management khelma ADC o empowerment to, mane ADC ni yao tonma abo khomata. Jodi se chwng land bill pass khe maya singkhe. Abo khe chwng VC chairman bai, headman bai, chaudhary bai pho bok laiye hano bo, bole nung se lapis ni bo hamkon bai se bo plot le himo de khe chwng bok lai lamai khamu. Kintu abo power chini o phaiya mon karon khe ADC o tini jora pho land bill pass khaiya. Mamung khe abo land bill pass khe khe ADC empowerment wng thanai. Ebo ADC ni revenue je taxes abo ADC ni yao thang khe ADC empowerment wngnai. Aboni bai CPM sorkar rao abo bill rok no kasoi tongio prai 24 bosor thaya. 24-25 bosor thaya aboni khe kasoi tongio. Khe sei rokom tini o BJP sorkar no chwng asaye cholo paltai hiye slai phiya bopho same obostha. Ulta se tao khe manifesto se swi phiya Tripura Tribal Area Autonomous District Council no se Tripura Autonomous District Council se khe ma nai tongha. Tribal no badiye se tribal ni reservation no buphaiye jotto Hindu Muslim Boro Manipuri, Bangali, Muslim jotto no lasi ek khe man ba se brang kau sa tong. Bo to ang samo kau ya Chief Minister kau. Khe ar pho chwng siya chini bro rok tai tini pho BJP, BJP hiye sai bai sa tong. Khe brang pa khe nai ni chini yakung no chwng sasa da bai tai ya khe ma bo. Ang bai aboro no chwng siya nai nai lugo proja pho siya nai nai. Development nang chwng tongo, development khenai nok mai yang nai chwng tongna nang. Nok nini document thik tongkhe mainai abo central government scheme se. Bura bata, buri bata mainai abo central government scheme se. Tripura sorkar le ma se tabo jonogon bai khemo spriko. Amo e chwng siyanai nanai. Tini twi manung ya bangma jagao chini twi sokya. Abro Tripura sorkar pami pipeline ni bebosta khiye, Tripura ni alada DWS department tongo, abo department bai pami scheme toyar khiye, pami twi khaimai yao. Mami sudu Jal Jeevan Mission ni scheme no naisi tonai naphi. Jal Jeevan Mission ni scheme le already se paiha. 2022 jora se abo project ni. Abo project extend ha 2024 jora o. Er pore khe 2024 por khe tele abo mission le complete o hambai. Central government le taule rang risiya. Abon beno tini o twi je jaga sokya rok le twi me makra mas. Khe ADC o bo department riphiya. Department creation khe pho state ni permission naphio. ADC o rang mai pho state ni grant nangphio. Ami chwng boro ADC o tongye ma se khemainai bodi obostha khe. Ambai se chwng tini o Tipra Motha ADC no empowerment khenai, ADC elaka no unnoyon khenai, ADC ni jonogon no kaham khe boroni livelihood kaham khenai bai chwng salthe samung tanglai tongo. Chini bubagra abono no chwng joto jonogon no thansa ni maidhyome o kau twi saye bono success khenai bai bong salthe tongo. Hengwi jotono ang kabo mole bose. Tini o brang je kau saye Tipra Motha no moapho khemaya, Tipra Motha 5 bosor o moapho khemaya. Are Tipra Motha phaiye se ADC o poriborton o. Tipra Motha phaipaiye chini achievement chwng no ha. Tini o Agartala phoindi, Kailasahar phoindi, Dharmanagar phoindi, jekhane sekhane chini students rao, chini nok bara tongnai, chini Tiprasa rao, tini o kwchangma khe tongmai mas poni karon no nang waisuk denai. Ekmatro chwng thansa tongmani baiye, chwngno maphang sarokya, chwng kau baha tongmani baiye Delhi, Bangalore, jekhane sekhane chini borok no tao bini aswk torture khemai yamani karon tma. Abo Tipra Mothani unity wngmani karon o se. Tipra Motha phaimani poro se bo chwng aswk changma khe tongwi mapho. Aro khe nang sio joto je ek somoyo bekhe chwng chini poristiti nang joto sio. Aboni bai chwng sannaio, joto jonogonno chwng ma sao je Tipra Motha no ekmatro Tiprasarokni bobishyot kaham khe mainai, aboni bai no jotono chini logeo pal riyani bai chwng kabungnai. Akhe no chwng tre khwama saphinai, jara tinio jangbiya jangbiya khiyem khak sai singkhang tongnai rokno, nrao nijeni sarthono tyag kheye joto jonogonni sarthono chongye nrao chongbai phaidi. Kuno wngkha bauli batham ton naya. Aboro nang jesa tongphano nang jati dopha bai tangmaya, abo chwng clear sio. Tini o Reboti Mohan Tripura, tini Bipin Debbarma, nini Bikash Debbarma, je borok phongtho, je bekti phongtho, BJP o tongnai rok tini o ma kau samaiha. Jati bai kauthai sudu samaiha, dopha bai kauthai sudu samaiha. Boroni je odhikar bai kauthai sudu bra sara, sudu development ni kau sai tong, kintu abo development ni kau sai tong, development khe bo asol development khe brang khe maya. Abo pho siyani nao. Asu rang kendro ni rang twi biye. Asu rang lo local ni tax lapiye pho, nung ADC elaka o ta o school kaham kroi. Tini o lama kaham kroi, tai pho ba Ananda Bazar, bazar o rally khemo, bo to PWD road, Tripura sorkar ni under o tongo PWD. Bangmi bono kaham khe lama drainage rok kaham khe kheye, kaham khe boro carpeting, bang bai kheme black top mang kheme ya to. Mangmi bo Ananda Bazar, nchio, tini Bandarima, jang Kanchanpur, bo road mangmi asuk chini lamani condition hamya, 10-15 bosor kai ma to. Boroni jonogon ki Tripura ni baire ni bro de. Ambo ye Tripura sorkar le chono le neglect khem no ha. Je sorkar phai pho chono le alada kheno tei o. Abon bai no chwng chini demand ma khemoni karon pho bono. Jodi se jotto no equal khe mi si khe chwng boro alada rajyo pho sain tong nangya, alada tre demand khe tong pho nangya. Kintu tini o chwng neglect khemoni karon no bodi khe onglai ma tongo. Te tre thaya kau ma sanai last o chini je IPFT takhurokno. Brang 2000 ni swkango khe, 2018 ni swkango khe Tripuraland, Tripuraland, separate state ni kau saye. Chini Tiprasa rokno kha laiye jotto brano support khe. Jokhon 2018 BJP bai alliance wngye, sorkar o phai pai man por khe, chini Shukla Charan Noatia ni wngkhun chiyano chwng khnao assembly o je bung kau samo. Maisa, chwngle separate state basai mole CPM no hat, government ni sorai nai ba, CPM no mse nai ba ye, ma saim se se sao. CPM no mse nai bo se separate state ma saim se. Amo ye chila ni no ro. Je IPFT khe tongnai tini o yarong yathang se kwrwi kha. Wngkhorok twi thenai pho kaham kwrwi kha, aro leadership, netritwo kaham pho kwrwi kha. Brekhe abo bai brang jonogonno twi thenai, brekhe jatino twi sanai. Tini o chwng joto sio chini bubagra, chini Maharaj. Tini o Kongbarani bisingo keha leader kaham chwng maiwi tongo. Bungsu na, bungsu tini o keha pho leader chwng swkango phano eko, ebong bwskango phano nuknaiya. Are ya ma chwng. Bung de khe khaja buye kau samainai. Tini o rangkho puicha de, tini o mwkhang khorang sob kisu bini tongo. Raj poribar ni keha omo de o bini man sonman phano tongo asuno. Rangkho puicha pho bini o tongo, khomota bini o tongo. Asu neta kaham, asu leader kaham no chwng mai tongkho de. Chwng tre leader naituk tongnai nangkho. IPFT ro o ha ye ta o bro bibranto wng tongo. Na sorkar wngmai nai abo, na kuno rajyo, mane, lo jonogon no twi themai nai, keha pora o chwng leader kaham, netritwo kaham nukya. Himba chwng sasano leader kaham himon kauya. At least chini le Maharaja chini saka o tongo chwngno guide khenai. Chwng le bini warrior chwng ye phaimse. Chwng pho gyan nang, burdi nang himon kauya chwng sasa le. Are pho chwngno songsa ya haba. Chwng le bini supporter wngyeno. Chwng le bini bagwino kau ma sanai. Bongno support khenai mano chwng kau ma sanai. Amo ye bwskang 12 tarikh o takhum khorok je khe pho chini Maharaj no plai khenai nangnai. Maharaj ni khoiye chini keha pho leader kaham kwrwi. Bongno se chwng front o twiye bwskango twiye chini hampanda moye chwng ma salainai. Abon baino bwskang 12 tarikh o nang jotto omo twi chini vote riye Maharaj no strong ma khenai. Khe omo ang tre bisi kau saya, basu saya no joto no tre ha ani khakchangma kau saye borono pairiha. Tipra Motha long live, Bubagra long live. Hambai.